Hari ini saya akan buat tutorial bagaimana cara buat obat batuk dari jeruk nipis. Bahan yang kita butuhkan adalah jeruk nipis, peralatannya pisau, cutter, empat, dan ini. Mari kita buat, karena saat ini saya sedang batuk. Dan mari kita buat obat batuk tradisional dari jeruk nipis. Oke. Pertama kita ambil jeruk nipis, kita potong. Kita peras. Ternyata kita pisahkan biji-bijinya agar jangan sedang. Kita minum, udah mulai batuk, ini bisa sembuh.